Видза оланныд, дона кывзысьяс. Кывзӧй коми мойдысьлысь. 90-ӧд воясянь Коми Республикаса олысьяс пӧвстын паськӧдӧ нималӧмаӧсь Зарни ань да Зарни. Найӧ пӧ кутшӧмкӧ му вынсьӧдысьяс да бур сетысьяс, да на йылысь пӧ важӧн нин коми йӧз тӧдӧны. Коді нӧ найӧ? Мыйла на йылысь не важӧн казьтывны пондім? Вай мӧвпыштам тайӧ видеоын. Ӧшмӧсъяс да видео серти статьясӧ позьӧ видзӧдлыны петкӧдлӧмын. Пондам Зарни ань йылысь тӧдса торъясянь. Видлӧдӧм юӧръяс серти, татшӧм ним сетіс 19-ӧд нэмын сӧмын коми интеллигенция. Рочӧн кӧ, золотая баба либӧ женщина. Тайӧ миянӧс шыӧдчӧ Злота баба важ висьтъяссӧ видлы. Мӧлпӧн йылысь гижысь Рытыв Европаса туялысьясысь ни ӧти сійӧс эз аддзӧмӧ. Но гижысьяс уна лыд серти идолыслӧн олӧм йылысь, гашкӧ, шуны позьӧ. Зарни ань кывъяссӧ кӧ егрӧмӧдны, артмӧ Сорни най. Тадзи еграяс шуӧны Калтась Эква му вынсьӧдысьӧс. Владимир Напольский да Сергей Белых еграяслӧн Сорни най кодь удмуртъяслӧн Кылдысинкӧд сійӧс ӧтлаыстӧны. Коми кыв ногӧн кӧ, Кылдысь инь. Сідзкӧ, важ коми йӧз Зарни аньлы коркӧ эскӧны вермӧмӧсь да сійӧс лобзьӧдӧмсӧ подулалӧ. Но ӧнія коми войтыр Зарни ань йылысь нинӧм эз тӧд, да миян йӧзкостса мойдъясын сы йылысь нинӧм абу. Сідзкӧ, ӧнія эскӧмъясысь ӧтиӧн сійӧс шуны оз позь. Зарӧн нимыс Зарни ань моз кылӧ. Уляшев Олег татшӧм артмӧм йылысь и гижӧ. 19-ӧд нэмся медводдза Зарни ань ним вӧдитчӧм йылысь тӧд вылӧ уськӧдӧ. Но и «заря» роч кывйысь чужӧм йылысь видзӧдласъяс эмӧсь. Кор жӧ вӧлі татшӧм орд пуктысь йывсьыс медводдза казьтыштӧм? Илья Васьлӧн 1966-ӧд вося «Пера богатырь» поэмаысь Зарни да нинӧмӧн торъявтӧм нылыс вӧлі Пералӧн чойӧн. Аслас поэма йывсьыс гижысь шуӧ: поэма гижӧма йӧзкостса предание серти, босьтӧма сюжетсьыс сӧмын медшӧртӧрсӧ, главнӧйсӧ. Богатырь йывсьыс тӧдса висьтъясын Зарни йылысь сэки нинӧм абу вӧлі. 1989-ӧд воын Климов Василий Васильевич «Шонді да тӧлысь перым комияслӧн мойд» чукырын виччысьтӧг йӧзӧдӧмаӧсь нимтӧм Пера да Зарни легендасӧ. Пера йывсьыс выль мойдӧн сюрис. Колӧ шуны, татшӧм богатырь йывсьыс медводдза гижӧд 1771-ӧд воын Лепёткин академикӧн гижӧма вӧлі. Татшӧм сюриссьыс ми тӧдмалам, мый Пера абу нинӧмӧн торъялӧм морт, парма сійӧс чужтіс. Та водзын сійӧ вӧлі мортӧн либӧ, ӧти висьт серти, ошлӧн пи. Сылӧн гӧтырыс, тешкодя, Зарни лоис. Ӧні сійӧ абу сылӧн чой, сійӧ шонділӧн ныв. Сыысь унджык Зарни муніс Пера сайӧ да чужтіс кӧкъямыс пи да кӧкъямыс ныв, да найӧ пӧ и чужтасны зыранъяссӧ да пермякъяссӧ. Парма пилӧн да шонділӧн нывлӧн шудтӧм-мудзалӧм йылысь мича висьт этнографлы кажитчис, да мойд чукырын тайӧс унджык йӧзӧдӧны кутісны. Та понда Коми Республикаса да Перым обласьтса олысьяс тайӧс тӧдмалӧмаӧсь. Весиг республикаса канпас вылысь мортсӧ Зарниӧн корсюрӧ шуӧны. Кӧть туялысьяс и ог тӧдӧй, кодъяссӧ важ комияс перым пемысь стиль вылын серпасалӧмаӧсь, да олан подулын татшӧм чужӧм йывсьыс нинӧм абу. Дерт, миян туялысьяс коми фольклорын вӧвлӧмтор вежӧмъяссӧ да кабинетса мифологиясӧ чужӧмсӧ аддзывны кутісны. 2020-ӧд вося космо тӧлысь 5-ӧд лунся «Юрган» телеканал «Пи-ва» передача петкӧдлӧ. Сэні Зарни аньлы эскӧм йылысь сёрнитӧны, Зарнис вылӧ тшӧтш сувтлыштӧны. Гӧсьтъясӧн вӧліны Климовлӧн висьтсӧ аслас небӧгӧн йӧзӧдысь Лимеров Павел да выль Зарни йылысь «Войвыв кодзув» журналын 1989-ӧд вося «Чугра» романын фольклор гижӧдӧн медводдза гажӧжтысь Уляшев Олег. Виччысьтӧг Лимеров шуӧ: Зарни йывсьыс фейк, не фейк, сійӧ текстсӧ, сійӧ лӧсьӧдіс коркӧ Любовь Степановна Грибова. Гижис сійӧс Василий Васильевич Климов, и сійӧ йӧзӧдіс аслас книгаын. Ме сэтысь книгасьыс босьті, йӧзӧді му пуксьӧм книгаын ачым тоже, да. И сійӧ Зарнис мӧдіс ловзьыны быттьӧкӧ, да. И сійӧ ӧні думайтӧны, мый Зарнис эм, вӧлі, кыдзи Ен. Но текстсӧ ме Мошев сэки шуліс, да. Литературнӧй персонаж Зарнис. Аркадий Мошев меным сэки висьталіс, сӧмын сійӧ кыдзи шуис. Сӧмын тэ некодлы эн висьтав, но сійӧ сочинитіс ачыс Любовь Степановна Грибова. Но сійӧ правильно шуис, только некодлы эн висьтав. Некодлы эн висьтав. Ладно. Но ӧні ставыс нин тӧдӧны, тэ висьталін. Ну да. Да. Легенда йылысь юасьӧмъяс тадзи помалісны. Ӧні мӧвпалам, кыдзи коми туялысьяс Зарань йылысь пӧръясьӧм аддзисны. Фольклорист моз Климов Василий уна гижӧм нин коми мойдъяс тӧдӧ. Вӧвлытӧм вежикості тайӧн вӧдитчыны сылы колӧ вӧлі. Коми войтыр шондісӧ век морт кодьаліс. Шуам, луд гажлун коллялӧмӧн изьватас шонділы да важ йӧзлы юрбитӧны. Мойдъясын тыр котыр позьӧ аддзыны: Шонді мам, Шонді ныв да, дерт, шонді. Мойдса Шонді ныв тшӧтш енэж югыдысь лэччӧ, но карабын ва вывті воӧ. Тшӧтш мойдыс висьталӧ и шонділӧн нывлӧн да му вывса мортлӧн кӧлысь йылысь. Сӧмын Шонді нылӧс сар сайӧ мунӧ выныштӧдӧны. Та понда сарыс сійӧ виӧ да Иван сайӧ мунӧ, коді коркӧ сарыслысь индӧдъяс олӧмӧ пӧрталіс. Сійӧ нылӧс гусяліс да сарӧс дінӧ вайӧдіс. Татшӧм мойдса ныв зэв сьӧлӧмтӧм, чорыд руа, сійӧ вермӧ вины, медым ассьыс кӧсйӧмтор вӧчны. Зараньлӧн тайӧ сӧмын неуна эм. Помланьыс шонді тшӧктӧм серти бӧрӧ енэж вылӧ кайис. А Шонді ныв йылысь мойдын шонді, позьӧ шуны, и абу. Зарань жӧ шондісӧ пыкӧ, медым сійӧ йӧз да му сотнӧйӧс понды. Мӧд коми мойдын Шонді мам шӧр геройӧс гӧбысь гуа-гуалӧ, медым шонді сійӧс сідзжӧ оз сот. Но шонді мӧд йӧз кутас сотны. Тешкодя легендаын шуӧны шондісӧ Шонді би. Ме некод да некӧн эг аддзы татшӧм нимсӧ. Эг аддзы коми мифологияын и Тартарары, сэтчӧ пера енэжысь усьны полӧ. Но сёрси йӧзкостса висьтъясын коми йӧз лыддьӧм небӧгъясысь мыйкӧ босьтны вермӧны, сідзкӧ, мед. Легендаын медводдза шедӧдӧм би йывсьыс лыддьыны позьӧ. Пера небӧжйысь шонді биас лыйӧ да сы бердысь ыджыд битор чеччыштӧ. Коми мифъясын тшӧтш эм би шедӧдӧм йылысь мойдъяс, но бисӧ сӧмын вӧр олысьяслӧн корсьӧны. Вӧрсалӧн, ягмортлӧн, камлӧн. Климова сылӧн висьтын и вогогӧрся кад вежсьӧм йылысь висьталіс, кӧть коми мойдъясын татшӧмторйыс абу. Шонді тӧвнас мунӧ, но йиӧс пералӧн шедӧдӧм биӧн шонтысьӧны. Гожӧмнас шонді бӧрӧ локтӧ сотны найӧс, но Зарань тайӧс оз сет. Кодкӧ татшӧмторсӧ коми мойдъясын кӧ аддзис, ыстӧй, меным лоӧ зэв нимкодь. Пера гӧтыртӧм лоны вермӧма, сы понда мый мӧд мойдъясын гӧтырыс сылӧн абу, сӧмын вӧрсалӧн гӧтыр кындзи. Пера вӧрсаӧс виис да гӧтыркӧд моз аньыскӧд овны кутас. Кутшӧмкӧ гӧтыр кӧ пералӧн эськӧ вӧлі, сылӧн медбура лэптӧм вылӧ видзӧдӧмӧн сійӧ эз вермы эськӧ гӧтырӧс пӧръявны. Да и вӧрса аньлӧн мӧд югыдысь локӧмсӧ аддзӧм бӧрын пера сійӧс виис. Ӧшкамӧшкасӧ, а перым кыв серти енӧшкасӧ, Грибова петкӧдлӧ ӧш моз, и тайӧ коми ӧскамкӧд оз вожав. Эм кывтэчас: ӧшкамӧшка ваӧ лэччӧ. «Боба-боба, кытчӧ ветлан» йӧзкостса сьыланкывйын эм татшӧм висьтъяс. Кӧні нӧ ваыс, ӧшкамӧшка юӧма. Мӧд ногъясын ӧшкамӧшка пыдди ӧш йылысь сьылӧны. Кӧні нӧ ваыс, ӧш вӧлӧма, гунькӧма. Сёрнитӧны, ӧшкамӧшка лэччӧ зӧр водзӧ, сы понда мый сійӧ енэжӧ васӧ качӧдӧ да таысь кымӧр лоӧ. Руч мойдын кутшӧмкӧ енэжса ӧшсӧ йирӧдӧ шонділӧн пи. Веськыда кӧ шуны, ме комиӧн подув юӧр эг аддзы, сӧмын рочӧн вуджӧдӧмтор. Но Кале-Бале, 19-ӧд помын 20-ӧд водзын вося гижысь, ассьыс роч кывъя гижӧдъясын висьталіс корова Радуга йылысь, коді видзӧ шонділӧн пи. Дерт, йӧз вермисны мӧвпавны, мый енӧшка — тайӧ енэж вылын олӧм ӧш. Илья Вась жӧ туяліс, мый ӧшмӧс кывйысь татшӧм кывйыс артмис. Сідзкӧ, Грибова сюра енӧшка йылысь веськыда лӧсьыда висьталіс. Сэтшӧм-татшӧм петкӧдлӧма мойдлӧн важлун. Пераыс пӧ пармаын чужӧм медводдза морт. Дерт, эм коми висьтъяс, кӧні йӧз кӧйдысян чужисны. Колӧ шуны, тайӧ бара на Климовӧс нимтӧм гижысь. Сійӧ жӧ татшӧм мойдъяссӧ йиталіс, да та йылысь «Юрган» телеканалын «Енбиа.ру» уджтасын висьталіс. Коми-пермякыс чужӧма ачыс кыдз тшак вӧрын, пипу увтын, кыдз турун быдмӧ. А мӧдіккеслӧн некытӧн сэтшӧмыс абу. И тіян сэтшӧмыс абу. Кыдзи, коми-пермяк та мый, быдмӧ? Кыдз мусис ачыс, кыдз турун петӧм, быдмӧг да быдмас, сэтшӧм, ага. Сэсся жагӧник быдмӧм, быдмӧм и лоӧма ыджытӧн. И вот ме бы шуи, вот эта учӧтик мортокыс пераӧн и лоис, кӧда босьтіс зараньсӧ ас саяс. Гӧтырпуыс зарань лоис сылӧн. Сылӧн гижӧм висьтъяс мортлӧн кӧйдысьӧн чужӧм буретш висьталӧны. Эм и мӧд фольклор гижысьяслӧн висьтъяс ногъяс. Шуам, Мылдінын 1998-ӧд вося гижӧмтор. Мойдыс медводдза мортлӧн турун йылас лоӧм йылысь висьталӧ. Но Парма мортлӧн чужӧм кӧ коми эскӧм серти лоны вермӧма, ми вермам аддзыны Перлӧн чайтӧм прототипыс сӧмын 1579-ӧд воын. Сійӧ вӧлі Вылыс Лупъя грездса куим олысьӧс ӧти. Тӧдны кӧсъя, мыйла нӧ туялысьяс вӧвлӧмтор пондісны вежны. Климов Василий ассьыс войтырлӧн кӧйдысьӧн чужӧм йылысь висьталӧм кості тӧд вылӧ веськӧдӧ, мый мортлӧн муысь чужӧмыс дзиръянъяслӧн абу. Дерт кӧ, зяртмӧ эм. Татшӧм торыс кӧ сӧмын пермакъяслӧн эськӧ вӧлі, легендаыс войтырыс аслыспӧлӧсӧн вӧчис. Тайӧ сылӧн артмис. Ӧні комияс ассьыныс ордпуктысьясӧн ошйысьӧны, на йылысь туристъяслы да ордвуж войтыръяслы висьталӧны. Но татшӧм мойсӧ некыдз эз подулавны. Меным аслам войтыр вӧсна зэв яндзим. Миян фольклор туялысьяслӧн видзӧдласъяс серти ӧмӧй сэтшӧм гӧль, да сӧмын тадзи позьӧ сійӧс мездыны. Найӧ ӧмӧй ӧскӧмаӧсь, мый гусяторнысӧ оз тӧдмаласны. Дерт, миян ассьыным калеваланым абу, да пуянлы ӧзглӧмӧн кольӧмторнымӧс ми муртса видзим. Но тайӧ ӧд сӧмын помка миян фольклорнымӧс водзӧ корсьны. Код тӧдас, гашкӧ, кутшӧмкӧ тӧдысьяс ылын сиктъясын и колисны. Гашкӧ, найӧ и тӧдтӧмтор вермасны висьтавны. На дорӧ сӧмын воны колӧ, та понда фольклор унджык чукӧртны колӧ. Археологъяслӧн кодйысьӧмъяс тшӧтш Коми мӧвпсянь тӧдмалавны отсаласны. А ог кӧ татшӧм пӧрысь тӧдысьяс дорӧ вои, жугыльмыны оз ков. Гижӧм нин мойдъяс этшӧйяс тӧдӧны, та понда тайӧс йӧзӧдны колӧ. Да миянлы ӧд выльсӧ вӧчны век позьӧ. Ми ӧнія литературасӧ ӧмӧдны вермам. Да татшӧмыс войтырлы отсалас абу этша, а весиг унджыка. Ӧд ставыс миян сайын. Татшӧм видеоыс кӧ сьӧлӧм вылӧ воис да мыйкӧ выльтор кӧ тӧдмаланныд, гижӧдчӧй да лайкъяс пасйӧй. Зэв ыджыд аттьӧ, аддзысьлытӧдз да став бурсӧ. Дона кывзысьяс.